tini hai nailiphinai tini khe YouTube ni setting nailini जों nangmani 6 khan setting nailini first nailini sarai rok nai tongphoro YouTube o nijani sarai rok tonglangkhe o jaga borok naimaya jarok hai phaitrongo video rok YouTube o bono phaiyajar khe on khairokmo bono on khainai hinkhe YouTube o thangdi YouTube o thangmani pore profile o thangdi profile ni pore thangpidi setting o thangdi boni pore general setting thangdi o jaga tongnai restricted mode tongnai bono on khaidi haikhe on khairokha hinkhe jephano phailyangnai cherai rok naimaya jar video rok phailyangshnai YouTube o number 1 pailha abo hinkhe number 2 o hinkhe tongma himala YouTube o je chwng search khaimani bono buino yajarkhe on khairokma je chwng search khaimani bono buino yajarkhe bono khainai hinkhe profile o thangpidi boni pore setting o thangdi setting o thangmani pore thangdi history and privacy tong history and privacy o jaga on khaidi boni pore o jaga naisteng post watch history on khaidi boni pore khaipidi post search history search khaimani bo tei watch khaimani naimani bono buino uli yangshnai hinkhe kainui paikralaha tei kaisa hinkhe chwng data bai khe save khainai YouTube naila hinkhe data paibo chini net pai hinkhe bono bai khe save khainai chwng bono khainai hinkhe setting o thangdi setting o thangmani pore setting o thangmani pore oro tongnai video quality preference o jaga hadi o jagao data saver no on khairo data saver hinchikjano on khaidi hinkhe chwng 3 number jora paila dakha 4 number jora 4 number o khe tongo chini YouTube no dar theme bai khe khainai chwng YouTube tagi himma naitongo chwng oro haitong kuphur wngtong bono chwng mokol o nosto wngnai haini mano kosom khe khaimani nango kosom khe khainai khe tongma kaisdai general o thangdi general o thangmani pore dark theme tongo oro bono on khaidi kosom kaila nuklai tongo khaiui naidi mokol o nosto wngo chwng kwchwng khe naiha hinkhe kaibrui pailaha hinkhe 5 number tei kaisa hinkhe download chwng video khaifero quality je muchungmani khe namago bwswk khe nanai bono khainai hinkhe bai thangnai setting o thangdi setting boni pore tola o thangdi download oro click khaidi boni pore saka tongo download quality hinjhai tongo o jaga chwng bai khe nanai bwswk khe nanai medium khe nanai high khe nanai full HD khe nanai bono on khaidi full HD khe nanaikhe oro click khaidi full HD khe download khaikha hinkhe wngchnai tabuk boni pore last 6 number o hinkhe tongma tong tini chwng bwswk YouTube naikha bwswk gonta ba bwswk minute naikha bono chwng thakajakya ebo siya bono sinai hinkhe chwng naiui mango tini bwswk jora chwng naikha YouTube bwswk minute naikha ba bwswk gonta naikha bwswk
watch khaijakai YouTube o se video rok bo se kabang naikha bono naimao bono naini hinkhe profile o thangkhidi profile o thangmani pore o hai tongo oro time watch ni swiya tong nadi time watch time watch swiya tongo naitile time watch swiya tongo or jaga time watch swijago click khaile hanghe tini boso naikholai nadi tini nemo kisa phano naijak 0 minute last 7 days boso naijak 7 hours 49 minute naijakha o mobile bai YouTube sata kaisa o tini nikhe amo naijikho ebang 0 khuroi tongo bofra boso naikhe hinroi tongo Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday today hingke kwrwi oro nwng thung sinai nwng bofaro toma 12 bwswk gonta naikha bwswk minute naikha thung oro nainao tini ni setting aswk nwng 6 khan setting YouTube ni chwng next video o tei malaiphinai tei bo setting nangmani nailaifinai tei subscribe khaiya tongo subscribe khaidi tei share khaidi tei like bo khaidi jotono no hambai next video o hai malaifinai hambai jotono।